Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko di sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Karon sa kasugpon sa ikaduwa nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang katarungan. Ate Roy, kamo na nang bahala ni Lucila sa balay ha, samtang ato kami sa bakasyon ha. Oo, ma'am. Madulong mo gani kami sa airport, diretso ka pa uli sa balay ha. Kag hindi mo gid paggamiton ining salakyan kung wala ko sing isugo sa imo. Oo, ma'am. Tanday sumayong ginambal si mo ni Mamo Tiloy, ha? Oo, sir. Ay, nga, torte madugay ang kabubakasyon, ha? Depende ini Tiloy. Mapahuwayan na ako. Marelax ako kay kakapoy na gid. May salakyan ka na dulog. Nagbalabang sula, no? Mabrido ko! Napadulog mo dahil ang salakyan, Tiloy. Ba, nag-abipritaan sang ban nga nagbalabag sa aton. Ba, pinadaog nga nagasakay? May mga armas sila! Hawak ka ba? Hindi! Ang kumbertahan sang sakyan. Hamuhi ka pa, ha? Tikman. Patay na sila tanan. Karon kuhaon ko ang bag sang abogada. Kuhaon ko ni. Attorney, buhi ka pa gali. Maray ka mo sa amo. Iloy, arim. Tikman. Kupan mo pa ang bag, ha? Siguro damo ni unod, ay. Dala din bag. Mga kaupon, dali na ka mo. Masibat kita. Ay, masibat na! Kaya! Good! Very good, Masyong. Masaligan, tagay ka matod. Oh, sige. Ibalik nyo na lang ba sa gitarkilahan nyo?
Kag diretso ka mo di, ha? Oh, sige, sige. Okay. Okay, bye. Ha. Ayos na. Tapos ng sindikato nga bugada. Ay, abi siguro sa akon kung tagaw-taw ako. Gaga siya. Nagsala ka lang sa gilbunggo mo, attorney. Sobra pa yan sa imong mga ginakatalo ko. Pang-probinsyari ang diskarte mo. Kung sa mga manok pa, inuglusok ka lang, attorney. Hindi ka pwede ka-intra sa derby. Okay. Karon nga nakaplastar na ako dere. Tawagan ko ang mga connection ko. Babalon ko sila nga puwerte kayo sang plastada ko dere sa Iloilo. Makaligosyo kami dere sa Mayo. Makakwarta kami sang dako sa lugar nga ini. Bugoy, nagabugtaw pa si Bining. Butsad to dyan ka. Dugapa man to. Inadasok yung ulo sa ulunan. Katuan ko siya. Mano kasi yaw. Maistorya lang. Ate okay. Katuan ko siya, Nay. Sige. Magkanto ako sa tarima niya. Jack! Gabi! May gabi. Wala ka pa nagtulog? Aga, patuyo lang. Sige. Tulog na. Oh, Jack! Ato si Binig. Nagahapa siya sa igdaan niya. Palapitan ko. Ari siya. Binig. Nig. Tulog ka na? Nig. Jack. Mayong gabi, Jack. Tulog ka na? Wala pa. Nga manaw. Pwede ko kapunggo di sa tarima mo? Sige, yan ka pong ko. Ano pa kayo mabangon ko? Ano ka? Nagaybi ka? Kuwandya ka. Nabatsagan ko ang ginabatsyag mo, Binig. Hindi madula sa pinsyar ko mga bata ko niya. Nag-aanwayan sila sa buong sa mga oras ngayon eh. Binig. Ang bata ko nga lalaki ba si Giblasuyo pao. Nadlo ko yung basi manakpan ka mapriso. Ari maganda ako di sa sunod sa prisuan. Paano ko lang siya mabuligan man? Ang bata ko naman yung babae, nadlok ako nga ba si may balae nga matabo siya. Kinagalayaw siya kong gabi. Hindi ko matulugan niya. Sila perming ari sa unod sang pinsar ko. Binig. May ambar ko sa imo. Ano na diya ka? Kung buligan ko ikaw nga makagwa diri, mapasalig mo ako nga hindi ka maghimo sang balain sa kwa? Jack? Mapasalig mo bala ako, Binig? Papasalig mo ako, Binig? Jack, nagpangamuyo ako sa Ginoo, nga bulikan niya ko. Pero hindi ako makapasalig si imo, Jack. Sa Ginoo ako yung nagapangako. Hindi ako yung malaing nga tao, Jack mo. Biktima lang ko yung sang sirkumstansya. Paano ang asawa mo? Bahala na siya.
Iya na yan, luya, gabayaan kami sa kabataan. Hindi na ko maglagas-lagas iya. Pero kung mag-abot yun ba niyang panahon nga magbalik siya sa amon, batunon ko siya Tungod asawa ko siya mo, ilo siya sa akon kabataan. Pero kung di na niya kami pagbalikan, wala na kuya sa mahimo na, kundi pabayaan na lang siya. Ang kabataan ko yung importante sa akon, Jack. Sige. Tinguhaan ko nga magagwa ka diri binig. Medyo, Jack, salamat, kid. Salamat, kid, Jack. Basi kung ikaw ang gamiton ng instrumento sa Ginoo para ihatag ang ihatag niya sa ako nang ako ginapangabuyo siya. Sige na. Magtulog ka na. Jack, salamat kita. Madamo gid nga salamat. Pati mga bata, gintumba pa nila. Patyan ng TV, Bugoy. Nalainan ako magtulog. Patyon ng TV? Ha? Hindi na lang. Hindi na lang? Mabalik na lang ko sa tarima ko. Mawaya man tang patyon ng TV kay nagalantawang ibang tang upon. Okay. Mga pika, Jack, simplahan ta ka. Palihog lang, Goy. Ate, okay. Dahil lang tapuson ko lang yung balita. Hari lang kape mo, Jack, oh. Tamis ni? Uy, kabalo ko yung dasin templada mo, ya. Salamat. O, gali. Siling siyang reporter, Jack. Basi may angot sa trabaho sa abogadang pagpatay sa iya. Amo man sa pamilya, ya. Ay, tani siya lang ang gintumba. Wala naging damay pang banan niya kag ang mga bata. Amo gani. Damo basiyo sa nga malay na nakita dito sa ginambusan sila. May mga basiyo man sa 45, Jack. Ay, kalawig na nga wala pa tiyanay. Gulpi lang may ara naman. Biradora yan ang nagbira, Jack. Ambot lang. Wala nagkukontak sa gwa. Kag hindi naman kuruya nga may kontak pa ako. Tamaran ako sa gamo. Kapinta sila, Jack, no? Pati bata ya, wala sila luy-luy. Babae pang target nila. Mahal gurong bayan, ay. Basi. Bayad na sila. Tiway gidlid ang mga pulis kung kanda sinong nagbira. Blanco with sila ya. Gani. Way napili subong ni, no di bla, Jack. Ti Jack, basi si Atty. Diana, delikado man. Ha? Delikado nga daning lobra. Ayan pa kung sikat ka ng abogada. Di hindi man sikat si Diana. Saan na gani ka pa sa barigsam? Di ba si Pilagaldo magsikat na siya, Jack? Ati kung magtinguha siya kung maalam gid siya, masikat gid siya. Kag delikado kung magsikat na siya kayo basi kung tumbahon man siya. Kalayo na siya ng imoy Bugoy. Galupad dahil ng pensa mo balam. Ay, sus, hindi na imposible kung magsikat ka na yan, Jack. Kung magdi kampanilya na siyang abogado sa ulihi. Hello, Noy. Oh, si Jack ni. Magkanto ka rin sa Sabado, Noy? Sige. Oo. Ate, kumusang negosyo? Ate Mayo, Ginoy. Si Tutoy din. May delivery man siya. Ate Mayo. Sige, Noy. Hogale, kung magkanto ka diri, dala ka kwarta, Noy, ha? Ibuhin lang sa kwarta ko. Bali,
30 mil, Noy. Oo. O, sige, Noy. Salamat, gid. Halong ka muna, O, sige. Bye. Sir, hari na. Salamat, gid, sir, ha? Okay, Jack ka. Jack, nagmono si Warden. Kanto ka kuno doon sa opisina niya. Subong, sir? Oo. Araw din sa subaw. O, sige. Magkanto ako sa iya. Wala gid man, Jack. Kuan, mga irang kutani ako sa ngalan sang nagsulod sa tribo Badaan. Kaya ang pati ko, madamo na kung subong ang ara sa tribo. Kuan, ato kay Bugoy ang mga ngalan ni Warden. Siyang nag-auyat. Pero ang balong ko siya, kuhaon ko sa iya. Ihatag ko karon sa imo. Ate, sige, Jack. Damo nag-idol sa imo, Jack. Nanamian sila sa imo. Gani, daw maano sila nga makasulod sa grupo mo. Hindi mangutan ni Luyag sang madamo, Warden. Lima man lang kami na day Bugoy ang original sina. O galing Luyag sang iban nga mga upod na mo sa silda. Gang upod man sa amon. Di mo na nagdamo. Amo gani eh. Pero okay man ang inasakon, Jack. Kati nakita ko man nga maayo ang grupo mo. Pero kinahanglan, ma-maintain mo ina, Jack. Basta, basib lang kung sa pila kaadlaw, hindi mo na sila makontrol. Kabay pa nga hindi lang mataboy na, Warden. Mataas man ang ila respeto sa akon. Sige lang. Kay kung anong problema, ako lang ang hambala, Warden. Ako bahala sa grupo ko. Okay, Jack. Ate, liyog lang ko sa mga ngalan, ha? Aho, Warden. Nalipay gid ako nga gintawkan mo ako kagin pakadto diri, Jack. Ano, okay ka na nga ako mauyat sang kaso mo? Hindi nang tuyo ko sa imo, Diana. Mangayo ako sang bulig sa imo pero hindi para sa kaso ko. Ha? Ano man gali? Gamay man lang ni nga problema, Diana. Pero mas maayo nga abogado gid ang magprekurar sini para madasig. Ano na, Jack, ha? Akon, may upuro ko diri. Sugot na kuno ang iya complainant nga arigluhon nilang kaso niya. Basta, mabayad lang siya sa complainant. Ate? Buligi bida yan, ha? Mahatag lang ko sa imo. Asikasuhang makontak mo iya complainant para mabayaran. Para makagwa siya diri sa prisuan. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.